he citizenship amendment bill hi man ni ta se mizo te atur na sa berpol kan ni don nam khat zinga missionary tir chok tamber kan ni miawa aru ka lo lut foreigner ina achim na sak per kan ni bok heng zong zong hi mureng chunga haider rem lovin kan ho tu ten an kheta a tual chung politics sa chuan nimin lokana sa taka inbe kan ni hrerangen nakin loka chuan kan lai le thawang ti po pom chungin tundin hunai ro chuan kan nam le kan sa khuain chan tu angai sia party mal ma ko le thil dang chu da thariin chan him na tho ho an lo rel ta ane chimral tumna policy hi keini an chimral tumte hi chuan poison takalo ma chon hi kan sa ko le kan nam laka kan pata kan ngaya chural do na ma tong tur mi huai sen patni te chu mi pui candidate ti en wa ania mi pui te mer he ta tan vaina kan puang do na ne mizoram mi pui te le kan sa khota na ding an ni sia vote lo te theu tu ren zo na thak zong zong te christian zong zong te le nam te nau zong zong te kan so ma an chin chiana symbol chu rin gil thum nei triangle he lai tar lan hi ani dona hei hi akil pathum te hi ram nam sa khua kan hum him tu ra te su ani ati en senior position ko nga he na ri ani